I pray that you, being rooted and established in love, may have power. Ephesians chapter 3, verses 17 through 18. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Deeply Rooted in Christ, was written and read by Amy Boucher Pye. Ephesians chapter 3, verses 14 through 21. For this reason I kneel before the Father, from whom every family in heaven and on earth derives its name. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen. Deeply rooted in Christ. Beloved Pastor Andrew Murray shared how in his native South Africa, various diseases affect the orange trees there. To the unpracticed eye, all may seem fine, but an expert arborist can spot the rot that heralds the tree's slow death. The only way to save the diseased tree is to remove the stem and branches from the root and graft them onto a new one. Then the tree can thrive, producing fruit. Murray connected this illustration to the Apostle Paul's epistle to the Ephesians. From prison in Rome, Paul wrote a letter that wonderfully summarizes the gospel of Jesus Christ. His pastoral heart shines through when he prayed that the believers would be strengthened with power through Christ's Spirit in their inner being, so that he would dwell in their hearts by faith. Paul longed that they would be rooted and established in love and would grasp the full measure of God's abundant love. As believers in Jesus, our roots sink deeply into the rich soil of God's love, where the nutrients fortify us and help us grow. And as we're grafted onto Jesus, his Spirit helps us to produce fruit. We may have to weather storms that bend us one way or another, but we can withstand them when we're rooted in the source of life and love. Let's pray. Loving God, thank you for planting us in your rich and nourishing soil. We ask that you would establish us in your love so that we would bear fruit and bring you glory. Thank you for grafting us onto Jesus through the help of the Holy Spirit. We pray in the loving name of Jesus. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What does it mean to you to be grafted into Jesus, the vine? How can you ensure you've received enough nutrients in your life with God to flourish? A bo lak dolekoi a tekoi er a Belau, a rechad er a Belau, e ng mla mo diak a siukang er a Belau, kede mla mekodir a siukang er a Belau. Tekoi er a Belau a klisichel a siukang er a Belau. A bo lak a tekoi er a Belau, e ng mla mad a siukang er a Belau. A tekoi er a Belau a meleakl, meleakl er a Belau, me a rechad er a Belau er a rokui el beluu er a beluulechad, me a rechad er a beluulechad. Tekoi er a Belau a klisichel a uldesuel a ngalek el omdasu el chad er a Belau. A ngalek el di ngalek e diak lodengei tekoi er a Belau, me ng di melekoi tekoi er a Merikel, a merael mo klou el ngalek, mo klou el chad, el diak el cherrungel, diak el cherrungel a uldesuel me a rengul me a bedengel el chad er a Belau. Klaskokl a lobengterir a rengalek er a Belau el milil, me titu el omtab omerellir me a rengrir me a tekingir a rechad er a Belau. A ngalek el ngelekir a rechad er a Belau, e diak lolekoi tekoi er a Belau, a diak el cherrungel chad er a Belau. A bdelul a teliud, me a bitang a Belau, me a bitang a Merikel. Siukang er Belau a remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak a lak de mesisiich el di melekoi a tekoi er Belau er chelechang er a rengalek el domekeroul er tir. A Belau a independent el dokurits el beluu er chelechang el mong, me ng kirel a Belau el melekoi a tekingel el olecholt er ngii el ileakl er a rokui el beluu er a beluulechad me a rechad er Belau me te ileakl e ngodech el chad er a rechad er a beluulechad el rokir. Tekoi er Belau a meleakl er a uldesuir me a rengrir me a omerellir a rechad er Belau er a rechad er a ngodech el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad. 1900, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er a Hawaii, me ng mad a tekoi er a Hawaii er a beluu er a Hawaii er chelechang. A rechad er a Hawaii er chelechang a ouchel a rengrir er chelechang. Lulengakl el chad er a Hawaii e diak lolekoi a tekingir. A Guam me a ikel beluu er a Marianas me ng uaisei. A rechad er a Sebangiol a mla er a Guam el 350. El sel 300, e a rechad er a Sebangiol el ngar er a Guam me a ikel rokui el beluu er a Marianas el uldimukl er a Saipan me a Rota me a Guam, e a tekoi er a Guam a miltemall. Chelechang a tekoi er a Guam me a Marianas a telemall el urrachem el tekoi er a Sebangiol me a tekoi er a Chamorro. A ikel mera el tekoi er a Marianas el Chamorro a ririid, e ngii a mlo er ngii a beches el urrachem el tekoi er a Guam me a tekoi er a Sebangiol. Chelechang a te ouchel a rengrir a rechad er a Guam me a Marianas me a Hawaii. Siukang er a Guam me a Hawaii a mla remiid el obengkel a tekingir. A ulebongel, a tekoi er Belau a sebechel el remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak a lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau el okiu a skuul me a delengchokl el melekoi a tekoi er a Belau el mo er a rengalek. A lsekum a rengalek el domekeroul er tir er chelechang a mla muchel el omrachem a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau. Klteketel a taem el omrachem a tekoi, e a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau, e a ngalek a longedecheduch, e ng mo koki el merael el mong el di mo tekoi er a Merikel a lousbech el mengedecheduch. E ngii a remiid a tekoi er Belau, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er Belau, me ng di chimo el tekoi el Belau a ledulii, e a ikel rokui el tekoi el bo lolekoi a di mo tekoi er a Merikel. Tia a uchelel e ng metemall e mad a cheldecheduch er a ngii di el beluu, sel lemei meklou el beluu el otit a tekingir a rechad. Omoungalek, e di molekoi a tekoi er Belau er a rengelekem el mo mekeroul er tir er a bek el klebesei. A blai a kot el skuul el olisechakl a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl er a rengalek a belkul a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl el molekoi a tekoi er Belau, el di tekoi er, a kuk lolekoi a tekoi er a Belau, e di lolekoi a tekoi er Belau, me a lolekoi a tekoi er a Merikel, e di lolekoi a tekoi er a Merikel. Tekoi er Belau, tekoi er a Merikel a sebechel el osuub er a TV me a skuul. E ng di Belau a kmal chetituokel, kede mo loridii a dorid a tekinged, e kede mla mekodir a siukang, e mla mekodir Belau. Tekoi er Belau a lolekoi a chad er Belau a klisichel a siukang me a klechibelau, me kede ileakl el beluu el di ngodech el diak a remo ua ikid er a beluulechad. A bo lak a tekoi er Belau e ng mla mad, mla mad a Belau, e mla mad a uldesuir me a rengrir a rechad el cherrungel chad er Belau. A rechad er Belau a diak el kirir el merur el melekoi a tekoi er Belau er a seked me a lechub e te ngar er a ongdibel, me a lechub a lengar er a seked el obengterir a rechad er a ngodech el beluu. Tekoi er a Merikel a mesisiich a klisichel tekoi er a lousbech er ngii a beluulechad el rokir. A lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau, e a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, e a tekoi er a Merikel a mla mekodir a siukang er Belau, e mla titit a tekoi er Belau. A Belau a melemolem el di ileakl el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad, me a tekingel me a siukang er ngii me ng ileakl er a rokui el beluu me a rechad er a beluulechad. Dekaingeseu el bek el chad. Mo mekeroul er a rengalek, mo olisechakl er a rengalek, me lolemolem Belau el di Belau el diak lemad el okiu a tekingel. This Mother's Day, tell her everything she means to you with the timeless beauty of flowers from Chen's Flower Shop, located conveniently at Malakal. Whether you call her mommy, mama, nanay, or grandma, show her your love with a stunning arrangement crafted with care. From classic bouquets to custom creations, we have the perfect way to express your heartfelt appreciation. Add a touch of joy with our beautiful balloons too. Make this Mother's Day unforgettable. Call Chen's Flower Shop now at 488-2628 or 488-1595 and speak with Benji to create a gift as special as she is. That's 488-2628 and 488-1595. Chen's Flower Shop in Malakal, celebrating the heart of the family. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Ministry of Education with an online reading program inclusive of reading materials and subscriptions. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 19, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-35. Public notice from May 2nd to May 16th, 2025. Bidding period is from May 19th through June 16th, 2025. Bid opening will be on June 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing HR@palaugov.org. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu me a Draisau Sulial me a Adelbai Aloysius Tellei, Iechad er a Bitaltaoch el Truman Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, Ngirachebib Elender Ngirameketii, me a Umi Jeffrey Antol, el mesubed er a secherel a Jimmy Junior Utermei, el ngelekel a Pascual Jimmy Elbuchel, me a Kiomi Utermei, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 23 el kebesengil a ongeua el buil er a rak. A bedengel a Junior Jimmy Utermei a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil a ongeim el buil er a rak, di mo er ngii er a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. A Rubak el Dios el obengked el rokui e kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Siksol Alfonso Llecholch me a Rechebang Isaias Yano, el mo er a rechedemam el rokui el mo kmo ng a ta er kid e ngeleked er a Emiliano Llecholch er a Aurelia Emiliano a mlo smecher er se er a 27 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el 9 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, e mengemeldiil el mo sueleb e tuobed el mo melakl er a olekull er a Ngerbodel. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam, me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kemesong el Valent Oikang, me a Ruchelmiich er a Mokot Markub, me a Obilbachel el Mary Oshima, me a Adelbai er a Sebangiol, me a rengelekel a Chokai, el mo kmo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngerchelong e aki mesubed er a Ibedul er a Lei, me a Ebil er a Lei el Maria Rechucher, el mo kmo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard e aki mesubed er a Ngirarois el Francis Kib, el mo kmo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngkeklau e aki mesubed er a rengelekel a Baumert Babul, me a rengelekel a Yano Babul, me a rengelekel a Bayei Babul, me a rengelekel a Franz Delus, el mo kmo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai el Gregorio Techerong, el mo kmo subed er a rechedad er a Ibai e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul, me a Isokelii Augusto Renguul, mo subed er a rengelekel a Mechebechab, e sola e mei me dekaingeseu. E a Melekeok aki mesubed er a Adelbai el Seit Andres, me a Ebil Adelbai el Valeria Toribiong, me a rengelekel a Sambal, el mo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sebangiol Mad, el mo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngchesar e aki mesubed er a Abab Hans Takao el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Buk Emil Ramarui, el mo subed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngirachebaed el Matthew Elbelau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Marino Sbesungel, el mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er a rengelekel a Ebil Dirratudong, er a Ochob Kiati Ngiraked, me a dirrek el Nona Lui, me a rengelekel a Dirramong Ngirkelau, el Brotekil Hermana Kiota, el uase mkasbesubed kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Koshiba Basio, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tertong, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Siksol Alfonso Llecholch a mo er a Lucy Tangelbad, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou aki mesubed er a rengelekel a Kerngelianged el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di modengei el se kede kauchad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a reklou a secher me a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a dako kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall me tia subed el oltobed er ngii a Iechad er Chemai el Elia Iobech me a Olikong el Sinesio Augustin me a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el mesubed er a kemeldillel a Aurelia Kole Kitalong, el ngelekel a Masako Iobech, me a Emiliano Nano Llecholch, me a kemeldillel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el 9 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau. A Iechad er Chemai el Elia Iobech a mesubed el mo er a Ngermid er a Dirrauchelngel el Losau a Debelbot el uase mo subed er a rebek el chad me a rengalek e mei me mengeterir a rengelekel a Masako er tia el chelebuul. Me a Olikong Sinesio Augustin a mesubed er a rebek el ngalek er a Asiau, me a Amres me a Omkelang el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemedilel a ngelekel a Masako. Me ng sbadel a Obechad el Suki Sungino el uase mosubed er a rengalek er a Okelang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngchar el uase mei me dekaingeseu. A Irrai a Olikong a mesubed er a Veronica me a Mestika el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek me a rengelekel a Midol me a Belbult me a Marcelus e Solai e mei me dekaingeseu. A Olikong a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ebil Ngiraked me a Achko Ngirmekur me a Rikel Kel el uase mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Emmanuel Maldangesang me a rengelekel er tia el chelebuul me a rengelekel a Tipkang me a Miori me a Tarub el uase mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A ongingil tia el subed a loltobed er ngii a Iechad er Chemai me a Obak er a Debkar el mo er a rengelekel a Sim, a Iechad er Teluang el Simeon Oberdong me a Renguul er a Mechuang el William Ngiraikelau me a Recheriu Rechekemul Ililau el uase mosubed er a rebebil er kid me a rebek el ngalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekel a Masako er a Aurelia Kole. A Iechad er Chemai me a Obak er a Debkar a dirrek el mesubed er a rengelekel a Ourad Juneo me a mle Ucherbil er a Kumer a Bsechel Iobech me a Ucheliou Probesong me a Iechad er Chemai el Sumang Demei me a Juan Rechesengel me a Ebil Bachel el Ngemelas Kitalong me a mle Uchelbil er a Kumer el Ibau Oitrong me a Cherchar Demei me a mle Iechad er Chemai el Kikuo Remeskang me a Alfonsa Demei el uase dekaspesubed el bek el chad me a rengeleked e mei me dechelmengeterir a rengelekel a ta er kid er a Masako Iobech el Cholech er tia el kemeldilel a Kole Aurelia Kitalong. A kemeldiil a 9 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak, e ngii a 5 el ureor el di mo er ngii er a funeral home el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 2 el klok er a ita sils e mochu er a ked. Me kom kmal mesaul el bek el chad e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Sinesio Augustin Olikong me a Elia Iobech el Iechad er Chemai. Subed er a kemeldiil. El uase tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii tirka el oktemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a beluu er a Melekeok, me a Ngiratmilechol Dennis Ito, me a Buk Emil Marui, me a Deralmii el Masasinge Arurang, me a Iechad er Teluang Charles Iar Obichang, me a Sikesol Alfonso Llecholch, el mesubed er a rechedemam er a Bab Mioldab me a Oreor el kmo ng a ta er kid er a Aurelia Emiliano Llecholch, el ngelekel a Emiliano a Llecholch, me a Masako, a mlo smecher er se er a Sandei, mle 27 el kebesengil a 6 el buil er chelecha el rak, e mla mo terrekokl a bedengel el mo tuobed er a 5 el ureor, le 9 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak. Mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo er a klou el olekull er a Ngerchemai. Me a le uaisei e a Ngcheangel e aki mesubed er a Obakerusong Teruo Chokai, me a Odelchad Harumi Chokai Inao, me a Bechab Hans Takao, me a Obil Lulengchong Oholiba Ngiraibai, me a rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a kuk Ngerchelong e aki mesubed er a rechirel er a Aingos el Dwight Ngirchemat, me a Adelbai er a Keong el Yohei Merur, me a Dirrengemes Idib el Belau, el uase mo subed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Uodelchad er a Iungel el Yohana Ngiratreked, Rimirch Heis Ngiratreked, me a Dirretei el Koreti Masaios Erbai, me a Epsei West, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau, me a Antonio Ndesel, el uase mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Kloulechad, el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard e aki mesubed er kau el Beches Augustino Blailes, me a Rdaraiterir el Jerome Temengil, me a Severino Ikea, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal e aki mesubed er a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julieti Mereb, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Dean, me a Delilah Llecholch, me a Grace Gabino, Glenda Gabino, Claudine Gabino, Mary Arius, me a Isaias Yano, Junior Leory, Grant Gabino, Gray Gabino, Greeley Gabino, Alda Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso el uase mei el rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Cindy Rechucher, Ebas Kioko Sumang, Viola Stephanus, Hosea Sumang, Evangeline Stephanus, Brian Merairei, Evita Merairei, Evita Mira, Demol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngerdimau, Leo Ngiraingas, Javeli Sabo, Ann Singeo, Bill Kloulechad, Fermina Ngerdimau, Olikong Caleb Rechelbang, me a Elisa Ngirairisong, me a rengelekel el mo kmo me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngchesar, e a ki mesubed er a Adesengang Emil Remarui, me a rengelekel, me a Florencio Adelbai, Nakata Adelbai, me a rengelekel a Aiko Ebas, Hermina Remarui, me a rengelekel, me a rengelekel a Mihaina Remarui, me a rengelekel a Elizabeth Remarui, Augusta Robert, me a rengelekel, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, el uase mo subed er a rengelekel a Yukiwo Ngotel e mei me dekaingeseu. E a Irrai a ki mesubed er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, me a Secheang el Irei, me a Auleria Alfonso, Hans Arurang, Sekang Erdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helencia Dilong, me el rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miot el Kloulechad el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau e a ki mesubed er a Emau Ngiraiuet el uase mei me dekaingeseu. E a Ngatpang e a ki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, me a Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, el uase mkasubsubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik a ki mesubed er a Iorang Mark Rebes el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e a ki mesubed er a Sibong Kloulechad, Mitsko Ungiltekoi, me a rengelekel a Aiko Armaluuk, me a rengelekel a Mitsko er a Olep, me a rebebil er ngii, el Waiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Irutengeli Oling Iada, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, me a Christina Baulis, Sadaria Lidedong, Diane Delutao, Veronica Antonio, Mary Semdiu, me a rengelekel a Henarita Ongklungel, me a Humiana Masayos, Bernice Toktok, Delfita Thomas, Ukong Nakamura, Peter Andres, Felisto Markup, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telames, Estefan Katosang, Fred Remarui, Morales Remarui, Samuel Remarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valeria Basilius, Vernon Basilius, Mesol Basilius, Lee Rick, Reynold Mool, James Oitrong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau, Joseph Adora Ngiramolau, me a Juanita Davis, Rahel Sumang, Francisco Dilong, Sngebard Dilong, Diana Dilong, Joyce Peu, Portia Marsil, Edwin Sukiyama, Francisco Dilong, Sngebard Dilong, Diana Dilong, Joyce Peu, Portia Lynn Skebong, me a Patty Kloulechad, Heather Mira, Eliezer Ngotel, Helinda Toai, Ralen Toai, Kevin Toai, Elizabeth Ikertang, Eileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulechad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merki Basilius Yang, Elia Yao, Evald Yao, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Merairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Pedro, Olive Yao, Jocelyn Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Gatosang, Emiliano Juliet Pedro, Olive Yao, Kebekol Ingais, Jerma Ingais Mesungil, Benedict Didisemang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kangich, Godwin Kokich, Mary Walter, Mesera Melaiong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed a mo er a Ngermid er a Adelbai er a Ngermeterkang el kmo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingilius Eugene Uehara er a blai er a Ngetechedong el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou e aki mesubed er a Obak er a Mengelang el Rani Dechor me a Bilung Marcia Okada el kmo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk el Abraham me a Rahel Ngiruios el uase mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad el Rosalind Meresebang me a Sinton Soalablai el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di ke medengei el kmo kede kauchad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ng kmal klou a secher me a chelsang me a bo lak el sebechemiu el mei e kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang e di dolengit er a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngiratmilechol Dennis Ito. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechud el subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 21 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. No break for China. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump says he's not easing tariffs ahead of an initial round of trade talks with China this weekend. Treasury Secretary Scott Bessent is meeting with China's top economic officials Saturday in Switzerland. President Trump says he's not sure what may come out of the discussions. We were losing $1 trillion a year. Now we're not losing anything, you know? That's the way I look at it. In the meantime, the president says he is not open to pulling back the 145% tariff rate on Chinese imports and says he's not considering a lot of tariff exemptions. I want to make it nice and simple. I'm not looking to have so many exemptions that nobody knows what's doing. We have to make it very simple. Additional tariffs on pharmaceuticals are expected this month. Fox's Jared Halpern at the White House. Fed Chair Jerome Powell says it's too soon to know how tariffs and other policy changes will impact the economy, but that the risk of higher inflation and higher unemployment have risen. For the time being, we're well positioned to wait for greater clarity before considering any adjustments to our policy stance. The Fed leaving a key interest rate unchanged. Police officers are acquitted on state charges over a man's death after a traffic stop, but they still face prison time. A jury finding former Memphis police officers Tadarius Bean, Demetrius Haley, and Justin Smith not guilty of all charges, including second-degree murder in the fatal 2023 beating Tyre Nichols. They are awaiting sentencing after being convicted of federal charges. Nichols, a 29-year-old black man fleeing a traffic stop after being pulled from his car, pepper sprayed, and tased. Five officers who are also black seen in video kicking, punching, and striking him with a baton. Defense attorneys argued Nichols resisted arrest, while prosecutors say the officers were directly responsible. Fox's Kristen Goodwin. Two of the five officers agreed to plead guilty on the state counts. America is listening to Fox News. Government researchers trying to find the cause of autism and other chronic diseases will look at Medicare and Medicaid records. Plan Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. says will be consistent with privacy laws. The National Institutes of Health and the Centers for Medicare and Medicaid Services are teaming up to look at autism diagnosis trends. They'll be using medical records on claims data from nearly 150 million Americans. They want to know more about demographics and access to care for children who have been diagnosed diagnosed with the condition. Secretary Kennedy said in a statement, "We're using this partnership to uncover the root causes of autism." But the new Coalition of Autism Scientists says this isn't the kind of data needed to answer questions about the causes. Instead, they say they need more information about genetics and early infancy factors. Jill Nato, Fox News. 16 states are now suing the Trump administration over funding for electric vehicle chargers. California and 15 others say it's illegal to withhold billions of dollars already awarded to the states. The Transportation Department has suspended the EV charging program pending a new review. In the middle of the NBA playoff, one team loses a star player. The Warriors may have a one-game lead over the Timberwolves in their second-round playoff series, but Golden State will be shorthanded until further notice. Steph Curry suffered a grade 1 hamstring strain in Tuesday night's victory over Minnesota, and the four-time champion will be reevaluated in 1 week. Based on that timeline, Curry will miss at least the next three games of the series, with Game 5 scheduled for Wednesday, May 14th. Curry will now miss his first playoff game since the 2018 Western Conference semifinals. Joe Morgan, Fox News. Stocks finished higher, the Dow up 284, holding on to gains despite caution from the Fed chief about economic uncertainty. The S&P up 24, Nasdaq up 48. I'm Lisa Brady, Fox News.